Arthur Rimbaud, Tête de faune. Dans la feuillée, écrins verts tachés d'or, dans la feuillée incertaine et fleurie de fleurs splendides, où le baiser d'or, vif et crevant l'exquise broderie, un faune effaré montre ses deux yeux et mord les fleurs rouges de ses dents blanches. Brunie et sanglante ainsi qu'un vin vieux, sa lèvre éclate en rire sous les branches. Et quand il a fui, tel qu'un écureuil, son rire tremble encore à chaque feuille, et l'on voit épeuré par un bouvreuil le baiser d'or du bois qui se recueille.